Kimekufikia na tena cha mtema kuni kimekufikia. Musiri Champion TV. You are my champion. Selector man in Yes, yes, in town. Murabona Happy River. Yes. Urabona ko impano zabonetse? Uyu mwana vy'ukuri Yego. turashaka twumve impano yiwe afise kuko mu gihe twariko turavuga yuko hari impano ishaka kuboneka, aciye avuga ati: "Je ndafise impano yinyegeje no kwerekana." Nawe n'umunyeshuri, so reka twumve impano yiwe. Ufise impano yawe? À part yo kuba uri umunyeshuri, niye yindi mpano ufise uvuga ati: "Jewe iyi nubwo noba ntariko ndiga amashure yombeshaho"? Niye yindi mpano ufise? Imana. Kipaji. Kipaji kingine? Kingine kipaji cha Chenye kusoma. Kile cha kuimba ni Kingine? Kipaji kingine cha kupiga, cha kuimba, vyote ni kipaji changu tu. Ah, kuririmba, guteka, byose? Eh. Uzi kuvuga Ikirundi neza canke Igiswahili? Igiswahili. Kiswahili. Aha, kipaji kingine ambacho nacho, tuache kusoma, kingine kitu ambacho unaweza kufanya, yeah. Kucheza, kufua. Kucheza ni muziki? Eh. Kufua, kuimba? Eh, vyote. Sawa, tuimbie. Niimbe ingine? Eh, tuimbie. Imba ile ile. Sawa. Imba tusikie, petit. Bwana, nilikuwa mfagiaji kanisani, nilifagia watu wako wakafurahi, lakini Bwana sikuandikiwa huruma. Yesu, nitakuwa wapi? Lakini Bwana sikuandikiwa huruma. Yesu, nitakuwa wapi? Ondoka huko, akukamilika. Ondoka huko, akukamilika. Walipohubiri neno ulikuwa wapi? Wahubiri walihubiri mtafute Mwokozi, na sasa cha mtema kuni kimekufikia, na sasa cha mtema kuni kimekufikia. Okay, umva, akira micro. Ndumva ufite n'impano ya comedy kuko waririmbye mugabo wadushiremo aga comedy. Okay, ufite impano yo kuririmba. Ndashaka usabe umuntu agufashe uje muri studio ukore iyo ndirimbo. Iyo ndirimbo ni iwawe? Eh? Kuri kamera abariko baragukurikirana, ni iki wobasaba kugira impano yawe bashobore kuyishigikira? Umva, werekanye impano yawe, usavye iki rero abo guterera amafaranga canke ikindi kintu cyo gufasha kugira ngo ube umustar ukomere? Babwire, basabe, ubasavye iki? Nini unawaomba? Ni kwetu mwimbaji. Ukuwe tu mwimbaji, musicien. Sawa. Kubakurikiranye uyu mwana rero, mwabonye impano afise, murashobora kumushigikira muri commentaire, mumubwire muti: "Mwana, bandanya, c'est bon." So muri Hidden Talent mwabibonye yuko ikintu twazanye ko ari ciza cane, aho umuntu ashobora kugaragaza iyindi mpano yiwe kandi ikaba yomubeshaho. Kuba ariko badukurikirana mwese rero, muzane abana banyu muri Hidden Talent berekane izindi mpano bafise. Nivyo, n'abanyeshure bariga, ariko turazi ko umuntu ashobora guheza amashure, après yo kwiga ugasanga aciye aba umukene kabisa kandi afise diplôme mu nzu. Ni vyiza rero ko akura afise iyindi mpano azi yomufasha mu buzima bw'akazoza. Mwabonye uyu mwana ko afise impano yo kuririmba, ariko iyo tutayimubaza kuyimenya vyomugora, kandi nta soni afise. Aho abandi batinye, wewe yayerekanye, yaje kabisa araririmba. So merci beaucoup. Okay, merci.